Timote hnenih Paul cakuat pakhatnak, bung 1, cang 1 in cang 11 tiang siarnak kan nei tlang pei. In runtu kan Pathian ih thupeknak in le kan ruahsannak a simi Khrih Jesuh zarin Khrih ih tirhthlah a simi keimah Paul in kan rinnak sungah ka fapa ngaingai a simi Timote na hnenah ca ka lo kuat. Kan Pa Pathian le kan Bawipa Khrih Jesuh in ngilneihnak, zaangfahnak le daihnak lo pe hram seh. Zirhnak sual ralrinnak. Masidonia peng ka feh zawng ih ka lo fial zo bangin Efesa khua ah um dingin ka lo duhsakmi a si. Efesa khua ih thurin dik lo a zirhtu kha cubangtuk ih zirh nawn lo dingin va kham rori aw ti ka duh. Elawknak lawng a suaktertu thuanthu menmen le cem thei lo ko ih rak nganmi an suahkehnak pupa hmin pawl uarnak khal hlon dingah sim hai aw. Ziangahtile cubangtuk pawl cun Pathian tumtahnak an kimter thei lo. Zumnak lawngin Pathian tumtahnak cu theih thei a si. Hi bangtuk ih ka lo fial tikah ka tumtahmi cu thinlung thiang sungin a rami duhdawtnak le siaṭha thleidannak thinlung thiang le a felmi zumnak um seh ti duhnak ruangah a si. Hi bangtuk hi mi hrekkhat cun an tlansan ih aatthlak thu elawknak sung an thleng. Pathian ih daan thuhla ahcun zirhtu saya ṭuan an duh. Asinain anmah ih simmi lala hman a tican an thei lo ih a thei zet le lunghmui zet vek ih an simmi thu khal an thei ngah ngaingai lo. Daan cu a sinak ding vek ih hman ahcun a ṭhami a si ti kan thei. Asinain kan cin dingmi a ṭulmi cu daan timi cu miṭha hrangih tuahmi a si lo. Daan a buartu, miṭha lo, Pathian upatnak nei lo le misualral pawl, biaknak siseh, thlarau lam siseh, zianghman ih a siar lotu pawl, an nu le an pa a thattu pawl, laithat pawl, cin le daan nei lo ih a nung pawl, mihur pawl, salzuarnak ih sumtuah pawl, thuphanper pawl, thutheihpitu dik lo pawl, cule thurin dik kalhkih ih a nungtu pawl, cu pawl hrangih tuahmi a si. Cubangtuk zirhawknak cu than dingih i fialmi Thuthang ṭha sungah a um ih, cuih Thuthang ṭha cu sunlawih le upat in a ummi Pathian hnen ihsin a rami a si. Ca Thianghlim ngaitu, siartu kan zate hnenah a thar in Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.